Diniteka n'umunezero ntangere vy'ugusubira kubana namwe banywanyi bacu mubana natwe mu makuru n'ibiganiro vya misi yose dushikiriza kuri no mbonesha kure yacu kandi yanyu Muhuza TV. Ni umwanya tugiye kubageza ko amakuru biriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanya ngaha mu gihugu c'u Burundi, akaba ari amakuru tuza kugaruka cane cane ku biriko biravugwa mu bisata bitandukanye nka politike, igisata c'ubutungane ndetse n'agateka kazina muntu. Benshi iyo bariko baragaruka ku kungene impfu z'abajenerali bakomeye muri CNDD FDD zagiye zirakurikirana cane cane kuva mu mwaka w'2015, baribaza ibintu vyinshi cane. Abenshi kandi nabo ico bamwe benshi bahuriza ko nuko aba bajenerali bose impfu zabo canke se ibi bihangange vyose impfu zavyo zagiye zirakurikirana ari impfu zagiye zirategurwa n'abategetsi n'ubundi bari bafadikanije amabanga mu mugambwe CNDD FDD. N'ubundi muri abo harazamwo General Adolphe Nshimirimana, hazemwo General Atanazi Kararuza, ndetse n'urupfu rw'uwahora ari umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza, navyo nk'uko tuza kubigarukako. Gusa hanini muri aya makuru turaza kugaruka ku rupfu rwa General Adolphe Nshimirimana, ndetse benshi bakibuka n'amajambo arengewe mu bunyoni ubwo yitangarije ubwo yari mu rubanza, akavuga ati: "Nanyagiye kugira ntibangire nka General Adolphe Nshimirimana." Benshi kandi tubasubije inyuma gato mu mwaka w'2014, baribuka ikete ryasimwe ko n'abajenerali 13 n'ibihangange 13 vy'ipete rya generali muri CNDD FDD. Aba bariko barasaba Perezida Nkurunziza gukuraho barengewe mu bunyoni ndetse na General Adolphe Nshimirimana. Aba bikanavuga ko boba nabo bari bafise uruhare rukomeye cyane mu rupfu rwa Adolphe Nshimirimana ndetse n'ipfungwa rya Alain Guillaume Bunyoni. Naho ico gihe ata bishasha vyigeze bivugwa mu rubanza rwa General Bunyoni na bagenzi we, hari amajenerali ya Murantunge, hari amajambo yahavugiwe atangaza cane abitavye urwo rubanza. Ni amajambo kandi yaje afise insiguro zikomeza ukungene Uburundi butwawe mu ntwaro ya CNDD FDD. Generali Bunyoni niwe yiyemereza ivy'amashirahamwe aharanira agateka kazina muntu yari amaze imyaka ashira ahabona, leta ikabihakana. Hari ku igenekerezo ya 27 Rusama umwaka w'2024, General Alain Guillaume Bunyoni yarabajijwe icatumye ahunga urugo rwiwe igihe inzego z'umutekano zari zigiye kumusaka mu ijoro yo ku igenekerezo ya 16 rishira igenekerezo ya 17 Ndamukiza umwaka w'2023. Yongera kandi abazwa n'uwamuburiye. Bunyoni yishuye ko yaburiwe n'abantu babiri, harimwo General de Brigade Emmanuel Ndayiziga yamwandikiye message, ndetse na Lieutenant General Silas Nigurirwa yabimwibwiriye. Bunyoni yanasabye ko abo bajenerali babiri barengutswa bakabazwa n'abingene baburiye umuntu bari bazi ko ashaka gutembagaza ubutegetsi. Mu vyo Bunyoni yasiguye ico gihe yagize atya: "General Adolphe Nshimirimana yarashwe n'abantu bambaye umwambaro w'inzego kandi ntibigeze bafatwa. General Atanazi Kararuza yarashwe n'abantu bambaye umwambaro w'inzego z'umutekano kandi ntibigeze bafatwa. None ni jewe nka General de Police nari kwigereza ko abajenerali babiri bamaze kumburira ko hatanzwe itegeko ryo kundasa mu gihe bari baje bahejeje bari kuba bahejeje kunsaka? Ni mu gihe hari abasirikare n'abapolisi bamaze imyaka n'imyaka mu munyororo bagezwa ko aribo bishe General Adolphe Nshimirimana ku igenekerezo ya 2 Myandagaro umwaka w'2015. Abo bantu baraburanye barerekana neza ko igihe Adolphe Nshimirimana yicwa batari i Bujumbura. Sentare zararonse ivyemezo bikwiye ariko ziguma zibarenganya. Bamwe urubanza rwageze no muri sentare nahinyuzwe ariko vyaranse ko batunganirizwa. Muri ico kiringo cose General Bunyoni yarajejwe umutekano, inzego yararongoye nizo zabeshiye abo bantu. General Bunyoni yerekanye ko yarazi neza bishe General Adolphe Nshimirimana ariko arareka hapfungwa inzirakarengane." Nk'uko kandi yagarutse kuri vyinshi vyavuzwe ku rupfu rwa General Atanazi Kararuza. Hano General Bunyoni yavuze ivyazi koko, arazi ingene ubutegetsi bwa CNDD FDD bwagandaguye abantu bukaca buraba bo babeshera bagapfungirwa ivyo batazi. General Bunyoni nawe kandi ngo yaragize uruhara rukomeye muri ivyo binyoma bipfungiye abantu busa. Benshi bakavuga ko bitumvikana ingene sentare nahinyuzwe itaciye ibikorera ko maze ikarekura inzirakarengane zagirizwa urupfu rwa General Adolphe Nshimirimana, mu gihe abarugizemwo uruhara bose General Bunyoni yari kubadoma ko urutoke muri urwo rubanza, bagaca bafatwa bagakubitwa intahe mu gahanga. Gusa kandi nk'uko Bunyoni yabivuze, General Adolphe Nshimirimana nawe hari amakuru avuga ko yoba yarazi ko yimirije kwicwa. Hari inkuru yigeze gushigwa ahabona mu mwaka w'2023, aho haraciye imyaka. Lieutenant General, imyaka 8 Lieutenant General Adolphe Nshimirimana agandaguwe, benshi ico gihe harashizwe ahabona amabanga atangaje yabaganiriye na bamwe mu bari begereye Perezida Nkurunziza. Mu vyo bavuganye, bavuze ko igihe cyo kuyashira ahabona kitaragera. N'ubu niko biri, kubera ayo mabanga hari abo yoshobora gukwegera. Amakuru tugiye kubasangiza hano yavuye kuri umwe mu bagenzi b'umuhisi, avuga ivyo yabonye vyamutangaje umunsi mbere y'urupfu rwa General Adolphe Nshimirimana be no ku munsi yiciweko. Uti: "Adolphe Nshimirimana yambwiye ko amaze ukwezi abizi ko bagenzi be bashaka kumwica. Nkuko vyama, ntitwigera tuvuga uwaduhaye inkuru kugira ntitumukwegere. Uwaduhaye inkuru yatubwiye ko ku igenekerezo ya mbere Myandagaro umwaka w'2015 yagorobereje ku kirabi iwabo w'abantu ca Adolphe Nshimirimana. Ico gihe yari afise ubutumwa yarungikanywe na kimwe mu bihangange vy'ico gihe, ntituvuga izina. Yamubwiye ati: 'Ndagusavye ubwira Adolphe ko bagira bamwice, kandi ko ingingo yafatiwe mu bakomeye cane. Jewe ntiyovyemera ndabimubwiye, ariko wewe aravyemera. Mubwire basi aze ariyunguruza muri ya jipe blindée.'" Uwaduhaye inkuru yavuze ko hari haciye amezi make General Adolphe Nshimirimana ahatswe kuraswa mu Kamenge. Kuva ubwo, Perezida Nkurunziza yoba yari yahaye amajipe mutamenwa blindée abategetsi batatu, harimwo Adolphe Nshimirimana na Alain Guillaume Bunyoni. Bunyoni we yari yaciye yongereza umutekano wiwe, yongeramwo izindi modoka mu zimugendanira. Abo bandi bose baciye batangura kugendera muri izo jipe. Adolphe Nshimirimana we yayigenderamo mw'ijoro gusa atashe. Ku murango yabandanije kugendera muri camionnette double cabine. Uwaduhaye inkuru yatubwiye ko vyamugoye guha ayo makuru Adolphe Nshimirimana. Uwo mugoroba yaricaye mu kirabo iwabo w'abantu, ariko asangira agacupa n'abantu bane ntidushimye kubatomora. Uyu muntu yaramubwiye ko amukeneye cane, ariko aguma yicariye muri ba bantu. Ngo yaratinze aramuronka wenyene, aramuha ya makuru. Wa muntu yatubwiye ati: "Naratangaye cane. Yanyishuye ngo ntihukivyumva, ndabimaranye ukwezi." Uko namubonye, wame ngo yaramaze kwakira urwo rupfu, yararindiriye isaha yago gusa. Uti: "Narumiwe." Uwo mugoroba iwabo w'abantu, Adolphe yari yararindiriwe n'abantu benshi cane, cane cane abari bakeneye ibiti. Perezida Nkurunziza yari yimirije gutangura ikiringo ca gatatu. Hari benshi bariko barisabira, bafata ko Adolphe abavugiye bice bikunda. Abo bantu Adolphe ntiyabakiriye. Hari bamwe bahisemwo kurara iwabo w'abantu kugira ngo bazomuronke bukeye mu gatondo agarutse. Reka tugaruke noneho mu gatondo nyezina k'igenekerezo ya kabiri Myandagaro umwaka w'2015. Cari igitondo c'ibitutwa, wamenga imvura ishaka kugwa, ariko hari muci. Aho yari iwe mu Kigobe, Adolphe Nshimirimana yari yagumye ahamagarwa kuva mu gatondo ka kare n'abavuga ko bamurindiriye iwabo w'abantu. Hari abo wenyene yari yarayasavye ko bazindukire iwabo w'abantu ngo babonane ivyo abatuma. Hari abandi bari bamukeneye ngo abasabire ibiti muri leta ya Perezida Nkurunziza yari igiye gushingwa. Adolphe yavuye aho yaba mu Kigobe hafi isaha 2 z'igitondo, azi ko agiye iwabo abantu, akaca aja ahandi hantu kubonana n'abandi, hanyuma akaca anyaruka ku kirimba kwa Perezida Nkurunziza kumubwira ivyo yaganiriye n'abo bose. Hano harakenewe amatohoza yimbitse ku bijanye n'uyo mubonano yategerezwa guca ajamwo ku kirimba. Adolphe Nshimirimana yavuye muhira abateguye kumwica bamubona, afata ibarabara riva mu Kigobe uciye imbere ya ambasade y'Abanyamerika, hanyuma yinjira ibarabara ryitiriwe igenekerezo ya 28 Munyonyo, aca imbere y'ibitaro Roi Khalid. Yari yicaye imbere muri camionnette Toyota Hilux double cabine yirabura, yicaye iruhande rw'umushoferi wiwe yitwa Sanford. Inyuma yari afise abapolisi babiri bajejwe umutekano wiwe. Hari andi masoko avuga ko inyuma hoba hariyo abapolisi babiri. Isaha 2:20, imodoka izanye Adolphe Nshimiyimana yari igeze aho Boulevard du 28 Novembre yahurira na Boulevard Mwambutsa, igabanya umurindi kugira ikata iduga iwabo w'abantu. Ako kanya nyene hashitse iyindi camionnette double cabine yari irimwo abasirikare batandatu bambaye ibintu bibanyegeza mu maso. Bari bafise ibikoho bikomeye nka lance-roquettes na za mitrailleuses. Iyo modoka ishika ihagarara imbere y'iyarimwo Adolphe Nshimiyimana, gukibuza kubandanya. Mu kanya isase, roquette iterwa imodoka ya Adolphe, irayihusha. Abandi bafise mitrailleuse batangura kurasa. Iyindi roquette yo igema ya modoka. Adolphe Nshimiyimana agerageza gusohoka, acaraswa mu mutima, aba arapfuye. Umushoferi Sanford yaza yarashwe yapfuye kare. Uwundi mupolisi yitwa Ciza yari inyuma, nawe nyene yahasize ubuzima. Abasigaye barimwo uwitwa Muvuduka barakomeretse. Igandagurwa rya Adolphe Nshimirimana ryari yateguwe bikomeye. Ico gitondo imbere y'uko araswa, abantu bambaye umwambaro w'abacungera umukuru w'igihugu bari batonze kw'ibarabara nk'uko bigenda iyo umukuru w'igihugu agira arengane. Bamwe bari bafise ibikoho bikomeye, imodoka zindi ntizariko zirarengana. Hari inyifato zitangaje mu bakozi b'iperereza. Uwaduhaye inkuru yavuze ko ico gitondo yabonye inyifato zitangaje muri bamwe mu bakozi b'iperereza, aho yagize ati: "Tucumva ko Adolphe yajeje kuraswa, twarabonye Kazungu Joseph Mathias Niyonzima turamubura, twaramurondeye turamubura. Amatelefone yose yiwe uko ari atatu yarazimije. Yagiye kuboneka ku mugoroba avuga ko telefone ziwe zari zagize ikibazo. Tugeze mu iperereza, Nkoroka yaboneka ataco bimubwiye ivyabaye. Hari abakunda kuvuga ngo Adolphe yasohotse imodoka ariko ararasa, ariko sivyo. Ngo ubundi hariho inkoho Kalashnikov AK47 Adolphe yagendana ahantu hose yaba ari. Ni inkoho yari yaravanye ku rugamba. Ari mu modoka, iyo nkoho yaba iri hagati y'amaguru. Ngo ariko umunsi apfa, iyo nkoho ntayo yari afise. Hari uwujejwe kumugendanira, umubrigadier yitwa Blaise. Mu bisanzwe uyu yari umuntu bamana nawe, ico gitondo ntibari kumwe. Blaise yavuze ngo bari guhurira iwabo w'abantu. Bamubajije iyo nkoho ya Adolphe, iyi nkoho ya Adolphe, yishuye ko yari yamaze igihe ayitanze ngo bayihe abari muri Kiriba Ondezi mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo. Nta n'umwe yatahuye ingene rero inkoho ya Adolphe ariyo yatanzwe gutyo. Umuntu araje ibyabaye arabona ko ari urupfu rwateguwe mu butegetsi. Nk'uko vyamye biba mu butegetsi, nta matohoza yo kurigeza akorwa kw'iganagurwa rya Adolphe Nshimirimana. Uyu muntu yatubwiye ati: "Turi benshi dufise ico tuzi mu vyabaye uwo munsi, ariko nta n'umwe yigeze abitubaza. Sinahura rero ingene batohoje batarondeye nk'abo bose bari barindiriye Adolphe iwabo w'abantu, bakaraba ko bamwe ataco bari bazi. Ngo birashoboka ko rero hari abari bamusavye umubonano kugira ategerezwe guca mu kibanza yarasiwemwo. Imibonano yose yari afise yari ikwiye kwigwa n'abatohoje. Inyifato za bamwe mu bakozi b'iperereza zari zikwiye gutohozwa neza, bikaboneka ko bamwe bashobora kuba bari bazi umugambi wo kwica Adolphe Nshimirimana." Inyuma y'urupfu rwa General Adolphe Nshimirimana kandi, Perezida Nkurunziza yatanze indwi imwe gusa ngo abamwishe babe bafashwe. Nyuma y'iminsi 6 gusa, Procureur Général de la République Valentin Bagorikunda yatangaje ko abarashe Adolphe Nshimirimana bamaze gufatwa, ko hari hakironderwa ababatumye. Nivyo, hari umugwi w'abasirikare n'abapolisi batoya bafashwe bagirizwa ko bishe Adolphe Nshimirimana, ariko vyaragoranye ko habaho urubanza rwabo. Imyaka yaraheze iraheze bapfunzwe bataburana. Iyo bishitse hakabaho uwuboneka ko afise ivyazi, yarafatwa akicwa n'iperereza. Ishirahamwe FOCODE ryegukira Pacifique Ninahazwe ryatoje ku bantu babiri biboneka ko hari ico bari bazi. Umwe yaranyurujwe n'iperereza burwa irengero, uwundi yasohoye iborero rikuru rya Gitega aricwa. Bikaboneka ko rero ubutegetsi budakeneye ko ufise icazi aja mu rubanza, ahubwo aricwa. Parike vyarayinaniye kwerekana uruhara rw'abafashwe. Kugeza ubu urubanza rwabo ntirurahera. Bamwe Valentin Bagorikunda yavuga ngo baracarondegwa, ngo nibo bategetse iryo gandagurwa. Vyahereye ngaho yabivugiye, nta n'umwe yasubiriye kurondegwa. Aho yaburana, nk'uko twabigarutse ko dutangura no makuru, Jena Nkararenga iyo mu Bunyoni yavuze ko abishe General Adolphe Nshimirimana batigeze bafatwa. Yavuze kandi ko igihe we nyene ahunga baje kumusaka yanse kwicwa nka Adolphe Nshimirimana. Amajambo asa n'asigura ko ubutegetsi bwiyiciye Adolphe Nshimirimana. Adolphe Nshimirimana ngo yari afise abansi impande zose, mu batavuga rumwe n'ubutegetsi, mu butegetsi bwa Nkurunziza ndetse no mu makungu. Urupfu rwe rero ngo rurashobora kuba rwarakozwe ko n'abantu bo mu migwi yose, nk'uko dukunze kubivuga. Amwe mu makuru dufise twahawe n'abari begereye Perezida Nkurunziza ntituragera kuyavuga kugira ntidukwegere abayaduhaye. Gusa ico benshi bagaruka ko nuko urupfu rwa Adolphe Nshimirimana rwagizwemwo uruhara rukomeye cyane n'ibihangange bikomeye ngaha mu gihugu c'u Burundi, bamwe bakaba bakiri mu mabanga, abandi nabo bakaba baravuye mu mabanga, nk'uko Alain Guillaume Bunyoni yabivuze ubwo ari mu rubanza rwiwe imbere y'abacamanza. Mu yandi makuru agezwe ko, reka tugaruke ku bindi biriko biravugwa nanone mu bisata bitandukanye. Gusa ahanini reka tubanze tuvuge ko hari umugabo yitwa Pascal Mango yoba yanyujijwe n'inzego z'iperereza. Nta byinshi tuzi ku mwidondoro wa Pascal Mango, kiretse ko yaba mu Maramvya, ibarabara rya 15, aho bita ku Buhomba. Ikindi tuzi nuko we na bene wabo bari abanywanyi b'umugambwe CNL, ko bari abarimyi b'umuceri. Muri Ndamukiza umwaka uheze w'2025 twararonse ubutumwa butabariza Pascal Mango. Ubutumwa bwavuga ko Mango yanyurujwe ku igenekerezo ya 29 Ndamukiza uwo mwaka w'2025, amaja kuri Kotebo mu gisagara ca Bujumbura. Ico gihe yari yagiye mu gisagara ajanye n'umuhopeji wa komine Mutimbuzi yitwa Ntazizana. Bari bagiye kurondera abavuganye ubwa nyuma na murumuna wa Pascal Mango yitwa Masemo, uwo nawe nyene yari aherutse kunyuruzwa. Amakuru akavuga ko Pascal Mango basezeranye na OPJ aho kuri Kotebo, Mangaca aranyuruzwa. Amakuru yakurikiye yagumye avuga ko Mango apfungiwe mu iperereza i Bujumbura, ayandi akavuga ko bamaze kumwica. Uwanyurujwe ico gihe si Mango wenyene. Uko kwezi hari hatanguye kunyuruzwa Masemo, murumuna wa Pascal Mango, nawe avuga ko yakuwe mu mirima. Uwavuzwe ko yamunyuruje yarapfunzwe gato ku biro vya komine Mutimbuzi, nyuma y'indwi 2 gusa aritahira, ntacakurikiye. Pascal Mango yanyurujwe ariko atohoza ivyashikiye murumuna we. Amakuru dufise akavuga ko hari uwundi mwene wabo wa Pascal Mango azwi ku izina rya Vari, ni ukuvuga Varisito Bakevye Umusaya, nawe yamufashije kurondeza Amasemo. Vari nawe nyene yoba yahavuye anyuzwe inyuma ya Pascal Mango. Nta makuru akwiye twaronse nimba Amasemo na Vari nabo kugeza ubu bataraboneka. Nkuko benshi bariko baravuga, uwogira amakuru akwiye kumwidondoro wa Pascal Mango, Masemo na Vari, nawe yogira icyo ashikirije kugira ngo amatohoza kwinyuruzwa ryiwe ry'ibivugwa ko vyakozwe n'urwego rw'iperereza navyo bimenyekane. Ngo rero amakuru yaragezweho kuri uyu munsi w'Imana. Ugende subscribe canke s'abonner niba utarafyonda ko, kugira ngo tujucikanwe nadushikiriza usangiza no makuru bagenzi aho bari hose, kugira ngo nabo baje bara mu bambere bashikirwa nayo biriko biravugwa bigezweho. Kuno Muhoza TV rero, Imana ibahezagire.